Egipto. Lesa pa estudio di e siman aki, Jeremias 40, shete te dieseis, Jeremias 41, 43, Éxodo 16, tres, Numbernan 16, 13, Jeremias 44. Awor, tur e komendantenan di e ehérsitonan ku tabata den e kampo di bataya, nan i e hòmbernan ku tabata huntu ku nan, a tende ku rei Babilonia a nombra Gedalias, yu hòmber di Ahikam, komo gobernante di e tera i ku e tabata tin na su enkargo e hòmbernan, muhénan i muchanan, Esnan di mas pober di e tera ku no a wòrdu mandá den eksilio na Babilonia. I nan a bin serka Gedalias na Mispa huntu ku Ismael, yu hòmber di Netanias, Johana i Jonatan, yu hòmber di Karea, i Serais, yu hòmber di Tahumet, i e yu hòmber di e Netofai, e netofatita, i Jezanias, yu hòmber di e makateo, tantu nan komo nan hòmbernan. E ora ei Gedalias, yu hòmber di Ahikam, yu hòmber di Safan, a hura na nan i na nan hòmbernan, bisando, No tene miedu di sirbi e kaldeonan, keda biba den e tera i sirbi e rei di Babilonia, pa por bai bon ku boso. Awor, pa loke ta ami, mira, Mi ta bai keda na Mispa, pa ta boso representantenan meimei di e kaldeonan ku ta bini serka nos, ma boso, boso bai rekohé biña, fruta den zomer i zeta, i warda nan den boso tinashinan i keda biba den boso statnan ku boso a tuma over. Ora tur e hudiunan ku tabata na Mohab i meimei di e yu hòmbernan di Amon i na Edom, i ku tabata na tur e otro teranan a tende ku rei Babilonia a laga e restantenan na Juda i ku el a nombra Gedalias, yu hòmber di Ahikam, yu hòmber di Safan, riba nan. Tur e hudiunan a bolbe for di tur e lugánan pa unda nan a wòrdu plamá i a bini tera di Juda, serka Gedalias na Mispa, i a rekohé biña i fruta di zomer na gran abundansia. Awor Johana, yu hòmber di e Karea, i tur e komendantenan di e ehérsitonan ku tabata den e kunuku a bini serka Gedalias na Mispa, i a bis'é, Bo no sa ku Balis, rei di e yu hòmber di Amon, a manda Ismael, yu hòmber di Netanias, pa mata bo? Ma Gedalias, yu hòmber di Ahikam, no a kere nan. E ora ei Johana, yu hòmber di Karea, a papia na sekreto ku Gedalias na Mispa, bisando, Laga mi bai mata Ismael, yu hòmber di Netanias, sin ku ningun hende haña sa. Pakiko e mester mata bo, asina ku tur e hudiunan ku a bini serka bo ta wòrdu plamá i e restantenan di Juda peresé? Ma Gedalias, yu hòmber di Ahikam, a bisa Johana, yu hòmber di Karea, No hasi e kos aki, Pasobra loke bo ta bisa di Ismael ta mentira. Awor a sosodé den e di shete luna ku Ismael, yu hòmber di Netanias, yu hòmber di Elisama, di e famia real di e ofisial prinsipal di rei, huntu ku e dies hòmbernan a bini Mispa serka Gedalias, yu hòmber di Ahikam. Miéntras ku nan tabata kome pan huntu ku nan ayá na Mispa, Ismael, yu hòmber di Netanias, I e dies hòmbernan ku tabata huntu kuné a lanta para i a mata Gedalias, yu hòmber di Ahikam, yu hòmber di Sefan, ku spada. Asina nan a mata esun ku rei Babilonia a nombra riba tera, tabata Ismael, a mata tur e hudiunan ku tabata huntu kuné, esta, huntu ku Gedalias na Mispa, i e kaldeonan ku tabata ayanan esta, hòmbernan di guera. Awor a sosodé ku riba e siguiente dia, despues ku Gedalias a wòrdu matá, sin ku ningun hende tabata sa di esaki ainda, ocho hòmber a bin for di Sikem, for di Silo i for di Samaria, ku nan barbanan feitá limpi limpi, nan pañanan kibrá na nan kurpa, tur na kòrtá ku kuchú, ku ofrenda di meishi i sensia den nan man, pa hiba na e kas di señor. E ora ei Ismael, yu hòmber di Netanias, a sali for di Mispa pa kontra ku nan, i segun ku e tabata bai, e tabata yora. I a sosodé ku ora ku el a kontra ku nan, el a bisa nan, Bin serka Gedaías, yu hòmber di Ahikam. Ma a sosodé ku asina ku nan a drenta den e stat di Ismael. yu hòmber di Netanias, i e hòmbernan tabata huntu kuné, a mata nan i a tira nan den rembak. Ma entre nan tabata tin dies hòmber ku a bisa Ismael, No mata nos, pasobra nos tin provishon di trigu, puspas, seta i miel skondí den kunuku. Asina ku e no a mishi ku nan i no a mata nan huntu ku nan kompañeronan. Awor, e rembá kaminda Ismael a tira tur e kadavernan di e hòmbernan ku el a mata pa motibu di Gedeleas tabata esun ku rei Asa a traha komo parti di su defensa kontra Basa, rei di Israel. Ismael, yu hòmber di Netanias, a yen'é ku e mortonan. Anto Ismael a hiba komo katibu henter e restante di e pueblo ku tabata na Misma, i yu muhénan di e rei, henter e pueblo ku a keda na Misma, ku Nabuzaranda, e kapitan di guardia, a pone na enkargo di Gedalias, yu hòmber di Ahikam. Asina Ismael, yu hòmber di Netanias, a kohe nan komo katibu i a sali pa krusa bai serka e yu hòmbernan di Amon. Ma Johana, yu hòmber di Karea, i tur e komendantenan di e ehérsitonan ku tabata huntu kuné a tende di tur e maldat di Ismael, yu hòmber di Netanias, a hasi. Asina nan a bai ku tur e hòmbernan pa bringa kontra Ismael, yu hòmber di Netanias, i nan a hañ'é banda di e tanki grandi ku ta keda na Gadaon. I a sosodé ku asina ku henter e pueblo ku tabata huntu ku Ismael a mira Johana, yu hòmber di Karea, i e komendantenan di e ehérsito ku tabata huntu kuné, nan a bira kontentu. I henter e pueblo ku Ismael a hiba komo katibu for di Mispa a bira bèk i a bai serka Johana, yu hòmber di Karea. Ma Ismael, yu hòmber di Netanias, a skapa for di Johana huntu ku ocho hòmber i a bai serka e yu hòmbernan di Amon. E ora ei Johana, yu hòmber di Karea, i tur e komendantenan di e ehérsitonan ku tabata huntu kuné a saka for di Mispa henter e restantenan di e pueblo ku el a rekohé for di Ismael, yu hòmber di Netanias, despues ku Ismael a mata Gedalias, yu hòmber di Ahikam, esta, e hòmbernan ku tabata sòldá, e muhénan, e muchanan i e enukonan ku el a trese bèk for di Gabon, i nan a bai i a keda na Gerut Kima, ku ta keda pegá ku Bètlehèm, pa sigui nan kaminda pa Egipto pa motibu ku e kaldeonan, pasobra nan tabata tin miedu di nan, despues ku Ismael, yu hòmber di Netanias, a mata Gedalias, yu hòmber di Ahikam, kende rei di Babilonia a nombra riba e tera. E ora ei tur e komendantenan di e ehérsitonan i Johana, yu hòmber di Karea, Jezania, yu hòmber di Osaías, i henter e pueblo, tantu chikí komo grandi, a aserká profeta Jeremias i a pidiele, Por fabor, laga nos petishon bin bo dilanti i hasi orashon pa nos na señor bo Dios pa henter e restante aki, pasobra nos tabata ta asina hopi, awor ta djis un par di nos a keda, manera bo mes wowo ta mira. Pidi señor bo Dios pa bisa nos e kaminda ku nos mester sigui i loke nos mester hasi. E ora ei profeta Jeremias a bisa nan, Mi a tende boso. Mira, mi ta bai hasi orashon na señor boso Dios di akuerdo ku boso palabranan, i lo sosodé ku tur loke señor kontestá boso lo mi konta boso, lo mi no skonde ningun palabra pa boso. I nan a bisa Jeremias, Laga señor ta un testigu berdadero i fiel kontra nos, si nos no hasi di akuerdo ku tur loke señor bo Dios manda bo pa konta nos, Sea ku e ta agradabel òf desagradabel, nos lo obedesé e bos di Señor nos Dios, serka kende nos ta manda bo pa bai nos bon ora nos obedesé e bos di Señor nos Dios. Awor a sosodé ku despues di dies dia e palabra di Señor a yega na Jeremias. E ora ei el a manda yama Johana, yu hòmber di Karea, I tur e komendantenan di ehérsito ku tabata huntu kuné i henter e pueblo, tantu chikí komo grandi, i a bisa nan, Asina señor, e Dios di Israel, serka kende boso a manda mi pa presentá boso petishon su dilanti, ta bisa, Si di bèrdat boso keda den e tera aki, lo mi edifiká boso i no destruí boso, i lo mi no planta boso ni ranka boso ku rais ku tur. Pasobra lo mi repentí di e kalamidat ku mi a afligí boso kuné. No tene miedu di rei Babilonia, di kende boso tin miedu awor, no tene miedu di dje, Señor ta deklará, pasobra mi ta ku boso pa salba boso i pa libra boso for di su man. I lo mi mustra boso kompashonnan, asina ku e lo tin kompashon ku boso i laga boso bolbe na boso mes tera. Ma si boso no kier keda den e tera aki, pa asina no obedesé e bos di Señor boso Dios, bisando, No, ma nos kier bai biba na e tera di Egipto, kaminda nos no ta mira guera, ni tende zonido di trompèt, ni pasa hamber, i ayanan nos kier keda. Anto di tal kaso, skucha e palabra di Señor, o restante di Juda, asina e Señor di ehérsito, e Dios di Israel, ta bisa, Si di bèrdat ta kier boso kier drenta Egipto pa bai biba ayanan, Anto lo sosodé ku e spada ku boso ta teme lo alkansá boso ayanan na tera di Egipto, i hamber ku boso tin tantu miedu di dje lo sigui nèt boso tras ayanan na Egipto, i ayanan boso lo muri. P'esei, tur e hòmbernan ku ta determiná pa bai Egipto pa keda biba ayanan lo muri pa medio di spada, hamber i pèst, i ningun di nan lo sobrebibí Ni skapa di e kalamidat ku mi ta bai manda riba nan, pasobra asina e Señor di ehérsito, e Dios di Israel, ta bisa, Manera mi rabia i e furia a wòrdu dramá riba e habitantenan di Jerusalèm, asina mi furia lo wòrdu dramá riba boso ora boso drenta Egipto, i boso lo bira un maldishon, un opheto di horor, un kondenashon i un reprocho, i boso lo no mira e lugá aki mas. Señor a papia ku boso, o restante di Juda, no bai Egipto. Boso mester komprondé bon kla ku awe mi a testiguá kontra boso, pasobra ta boso mes boso a gaña ora boso a manda mi serka Señor boso Dios, bisando, Hasi orashon pa nos na Señor nos Dios, i tur loke Señor nos Dios bisa, bisa nos esei i nos lo hasié. I awe mi a bisa boso, ma ainda boso no a obedesé Señor boso Dios di tur loke El a manda mi bisa boso. P'esei, boso mester komprondé bon kla awor ku boso lo muri pa medio di spada, hamber i pèst den e lugá ku boso ta deseá di bai biba. Ma a sosodé ku asina ku Jeremias, kende señor nan Dios a manda, a kaba di bisa henter e pueblo tur e palabranan di señor nan Dios, esta, tur e palabranan aki, Azarias, yu hòmber di Ozaías, Johana, yu hòmber di Karea, I tur e hòmbernan arogante a bisa Jeremias, Bo ta papia mentira! Señor nos Dios no a manda bo bisa, Boso no mester bai Egipto pa keda biba ayanan. Ma Baruk, yu hòmber di Nerias, ta instigá bo kontra nos pa entregá nos den man di e kaldeonan pa nan mata nos òf pa hiba nos den eksilio na Babilonia. Asina Johana, yu hòmber di Karea, i tur e komendantenan di e ehérsitonan i henter e pueblo no a obedesé e bos di señor pa keda na e tera di Juda. Al kontrario, Johana, yu hòmber di e Karea, i tur e komendantenan di e ehérsitonan a hiba henter e restantenan di Juda ku a bolbe for di tur e nashonnan pa unda nan a wòrdu plamá Pa nan bini pa biba na tera di Juda, e hòmbernan, e muhénan, e muchanan, e yu muhénan di rei i tur hende ku Nabuzaranda, e kapitan di guardia, a laga serka Gedalias, yu hòmber di Ahikam, i e ñetunan di Safan, tambe profeta Jeremias i Baruk, yu hòmber di Nerias. Asina nan a drenta tera di Egipto, pasobra nan no a obedesé e bos di señor, I a yega na Tefnas. Anto e palabra di señor a yega na Jeremias na Tefnas, bisando, Kohe algun piedra grandi den bo man i skonde nan den e klei di e flur, na entrada di e palasio di Fárao na Tafnes den bista di algun di e hudiunan, i bisa nan, Asina señor di ehérsito, e Dios di Israel, ta bisa, Mira, Mi ta bai manda buska mi sirbidor Nabukodonosor, rei di Babilonia, i mi ta bai pone su trono nèt riba e piedranan aki ku mi a skohe, i e lo habri su tènt real riba nan. I e lo bini i ataká tera di Egipto, esnan destiná pa morto, na morto, esnan destiná pa koutiverio, na koutiverio, i esnan destiná pa spada, na spada. I lo mi pega e tèmpel i e diosnan di Egipto na kandela, i lo mi kima nan i hiba nan komo katibu. Manera un wardadó di karné ta lora su pañanan rònt di su kurpa, asina e ta lora e tera di Egipto rònt di dje, i e lo sali for di einan trankil di dje. Tambe e lo garna e pilánan sagrado di Bet-Semes, ku ta keda na Egipto, i e tèmpelnan di e diosnan di Egipto e lo kima ku kandela. I e yunan di Israel a bisa, Mihó nos muri na man di señor na e tera di Egipto, tempu ku nos tabata sintá banda di e weanan di karni, tempu ku nos tabata kome pan yena nos barika. Pasobra boso a saka nos, trese nos den desierto aki pa laga henter e asamblea aki muri di hamber. No ta basta ku boso a saka nos for di e tera ku tin lechi i miel na abundansia pa laga nos muri den desierto i bo kier manda riba nos tambe? E palabra a yega na Jeremias pa tur e hudionan ku tabata biba na e tera di Egipto, esnan ku tabata biba na Migdol, Tafnes, Memfis i na tera di Patros, bisando, Asina e señor di e ehérsito, e Dios di Israel, ta bisa, Boso mes a mira tur e kalamidatnan ku mi a trese riba Jerusalèm i riba tur e statnan di Juda, i ata, awe nan ta un monton di ruina i ningun hende no ta biba den nan, pa motibu di e kalamidat ku nan a kometé pa proboká mi rabia dor di sigui kima sakrifisio i sirbi otro diosnan ku no tabata konosí ni nan, ni boso, ni boso tatanan. Sinembargo, mi a manda tur mi sirbidónan, e profetanan, serka boso. Mi a lanta tur dia tempran i a manda nan bisando, No hasi e kosnan abominabel aki ku mi ta odia. Ma nan no a skucha, ni a inkliná nan oreanan pa bira di nan maldat, pa no kima sakrifisio na otro diosnan mas. P'esei mi furia i mi rabia a wòrdu dramá i a kima den e statnan di Juda i den e kayanan di Jerusalèm, asina ku nan a bira un monton di ruina i un desolashon, manera ta te dia di awe. P'esei awor, asina señor, e Dios di e ehérsito, e Dios di Israel ta bisa, Pakiko boso ta hasi daño grandi na boso mes dor di kaba ku hòmber, muhé, mucha i yunan na pechu den Juda, Lagando boso mes sin restante, dor di proboká mi na rabia ku e obranan di boso mannan, dor di kima sakrifisio na otro diosnan di tera di Egipto, kaminda boso ta bai pa keda biba, pa boso wòrdu destruí i bira un maldishon i un reprocho entre tur e nashonnan di mundu? Boso a lubidá e maldat di boso tatanan, e maldat di e reinan di Juda, e maldat di nan esposonan, boso mes maldatnan, i e maldat di boso esposonan ku nan a kometé na e tera di Juda i den e kayanan di Jerusalèm? Nan a umiliá nan mes te dia di awe, ni nan no tabata tin temor ni a kana segun mi lei, mi statutonan ku mi a pone dilanti di boso i dilanti di boso tatanan. E ora ei tur e hòmbernan ku tabata sa bon ku nan esposanan tabata kima sakrifisio na otro diosnan, huntu ku tur e muhénan ku tabata presente, un asamblea grandi ku tabata inkluí henter e pueblo ku tabata biba na Patros na e tera di Egipto, a kontestá Jeremia, bisando, Pa loke ta e mensahe ku bo duna nos den nòmber di señor, nos ta bai skucha nan na bo, ma al kontrario, Nos lo kumpli sigur ku kada palabra ku sali for di nos boka. Nos lo kima sakrifisio na Reinan di shelu i basha ofrenda di bibida p'e, meskos ku nos mes, nos antepasadonan, nos reinan i nos prensnan a hasi den e statnan di Juda i den e kayanan di Jerusalèm. Pasobra e tempu ei nos tabata tin kuminda na abundansia i kosnan tabata bai bon i nada malu no a pasa ku nos. Ma desde ku nos ta stòp di kima sakrifisio na Reina di Shelu i basha ofrenda di bibida p'e, nos tin falta di tur kos i nos a peresé pa medio di spada i hamber. I e muhénan a añadí, Tempu ku nos tabata ta kima sakrifisio pa e Reina di Shelu i tabata basha ofrenda di bibida p'e. Boso ta kere ku ta sin konosementu di nos esposo nos tabata traha bolo di sakrifisio e segun imágen p'e i basha ofrenda di bibida p'e? E ora ei Jeremias a papia ku tur e hendenan i e hòmbernan i e muhénan, henter e pueblo ku a kontest'é, bisando, E sakrifisio ku boso a kima den e statnan di Juda i den e kayanan di Jerusalèm, boso i boso antepasadonan, boso reinan i boso prensnan i e pueblo di e tera, Señor no a rekordá nan, ni tur esakinan no ta den su pensamentu. Señor no por a soportá esaki mas pa motibu di e maldat di boso echonan, pa motibu di boso abominashon ku boso a kometé. P'esei, boso tera a bira un ruina, un obheto di oror i un maldishon, sin habitante manera ta dia di awe, komo ku boso a kima sakrifisio i a peka kontra señor i no a obedesé e bos di señor, ni a kamna segun su lei, su statutonan òf su testimonionan. P'esei e kalamidat aki a bini riba boso, manera ta te dia di awe. E ora ei Jeremias a bisa henter e pueblo i tur e muhénan, Skucha e palabra di señor, henter Juda ku ta na e tera di Egipto. Asina e señor di ehérsito, e Dios di Israel, ta bisa, Pa loke ta boso i boso esposonan, boso a papia ku boso boka i ku boso mannan boso a kumpli, bisando, Nos lo kumpli sigur ku nos promesanan ku nos a primintí di kima sakrifisio na e reinanan di shelu i basha ofrenda di bibida p'e. Sigui numa i konfirmá boso promesanan i pèrkurá di kumpli ku boso promesanan. Sinembargo, skucha e palabra di señor, henter Juda ku ta biba na e tera di Egipto, Mira, mi a hura pa mi gran nòmber, señor ta bisa, nunka mas boka di ningun hende di Juda den henter e tera di Egipto lo invoká mi nòmber, bisando, Manera señor Dios ta biba. Mira, mi ta vigilá nan pa destruí i no pone bon, i tur e hòmbernan di Juda ku ta na tera di Egipto lo peresé pa medio di spada i hamber te ora ku nan kaba kompletamente. I esnan ku skapa for di spada i bolbe for di tera di Egipto na tera di Juda lo ta masha poko. Anto henter e restante di Juda ku a bai tera di Egipto pa keda biba ayanan lo sa ken su palabra lo peresé, di mi òf di nan. Esaki lo ta un señal pa boso, Señor ta deklará, ku mi ta bai kastigá boso den e lugá aki, pa boso sa ku mi palabra sigur lo permanesé kontra boso pa destrukshon. Asina, Señor ta bisa, Mira, mi ta bai entregá Fárao, Hofra, rei di Egipto, den man di e enemigunan, den man di esnan ku ta busk'é pa mata, meskos ku mi ta duna Sedekais, rei di Juda, den man di Nabukodonosor, rei di Babilonia, kende tabata su enemigu i tabata busk'é pa mata. E versíkulo di memoria, Laga Señor ta un testigu berdadero i fiel kontra nos si nos no aktua di akuerdo ku tur kos ku Señor bo Dios manda bo pa bisa nos. Jeremias 42, 5. Lès di e siman aki ta trese nos na e final di e storia di Eremias e profeta. Sinembargo, esaki no ta un final di i nan a biba semper felis despues. Den un sentido, por resumí e studio di e siman aki i hasta un bon parti di e buki di Eremias, dor di bisa ku loke ku nos ta mira akinan ta un ehèmpel di e límitenan di grasia. Esei ke men grasia lo no salba esnan ku pertinentemente ta rechas'é. No importá kuantu Señor a papia ku nan, ofresiendo nan salbashon, protekshon, redenshon, pas i prosperidat, tur ku eksepshon di un remanente chikitu i fiel a despresiá i rechasá loke ku Dios a ofresé. I kiko a para di Eremias mes? E tabatin un bida i obra ku for di tur aparensia humano tabata parse inútil. E profeta ku ta yora tabatin hopi kos. pa kua e mester a yora, hasta despues ku tur kos ku e a spierta p'e a sosodé. E hendenan a keda gará na nan pikánan i paganismo i rebeldia, probokando abiertamente e profeta den su kara i menospresiando e palabra di Señor na nan. Kon nos mester ta kuidadoso? Grasia ta grasia pasobra e ta duna na esnan ku no meresé, sí, pero e no ta fòrsa riba ningun hende. Nos mester ta boluntario pa asept'é. Fárao na Tafnes den bista di algun di e hudiunan i bisa nan, Asina señor di ehérsito, e Dios di Israel, ta bisa, Mira, Mi ta bai manda buska mi sirbidor Nabukodonosor, rei di Babilonia, i mi ta bai pone su trono nèt riba e piedranan aki ku mi a skohe, i e lo habri su tènt real riba nan, i e lo bini i ataká tera di Egipto, esnan destiná pa morto, na morto, esnan destiná pa koutiverio, na koutiverio, esnan destiná pa spada, na spada. I lo mi pega e tèmpel i e diosnan di Egipto na kandela, i lo mi kima nan i hiba nan komo katibu. Manera un wardadó di karné ta lora su pañanan rònt di su kurpa, asina e ta lora e tera di Egipto rònt di dje, i e lo sali for di einan trankil di dje. Tambe e lo garna e pilánan sagrado di Bet-Semes, ku ta keda na Egipto, i e tèmpelnan di e diosnan di Egipto e lo kima ku kandela. I e yunan di Israel a bisa, Mihó nos muri na man di señor na e tera di Egipto, tempu ku nos tabata sintá banda di e weanan di karni, tempu ku nos tabata kome pan yena nos barika. Pasobra boso a saka nos, trese nos den desierto aki pa laga henter e asamblea aki muri di hamber. No ta basta ku boso a saka nos for di e tera ku tin lechi i miel na abundansia pa laga nos muri den desierto i bo kier manda riba nos tambe? E palabra a yega na Jeremias pa tur e hudionan ku tabata biba na e tera di Egipto, esnan ku tabata biba na Migdol, Tafnes, Memfis i na tera di Patros, bisando, Asina e señor di e ehérsito, e Dios di Israel, ta bisa, Boso mes a mira tur e kalamidatnan ku mi a trese riba Jerusalèm i riba tur e statnan di Juda, i ata, awe nan ta un monton di ruina i ningun hende no ta biba den nan, pa motibu di e kalamidat ku nan a kometé pa proboká mi na rabia dor di sigui kima sakrifisio i sirbi otro diosnan ku no tabata konosí ni nan, ni boso, ni boso tatanan. Sinembargo, mi a manda tur mi sirbidónan, e profetanan, serka boso. Mi a lanta tur dia tempran i a manda nan, bisando, No hasi e kosnan abominabel aki ku mi ta odia. Ma nan no a skucha, ni a inkliná nan oreanan pa bira di nan maldat, pa no kima sakrifisio na otro diosnan mas. P'esei mi furia i mi rabia a wòrdu dramá i a kima den e statnan di Juda i den e kayanan di Jerusalèm, asina ku nan a bira un monton di ruina i un desolashon, manera ta te dia di awe. P'esei awor, asina señor, e Dios di e ehérsito, e Dios di Israel ta bisa, Pakiko boso ta hasi daño grandi na boso mes dor di kaba ku hòmber, muhé, mucha i yunan nan pechu den Juda, lagando boso mes sin restante, dor di proboká mi na rabia ku e obranan di boso mannan, dor di kima sakrifisio na otro diosnan di tera di Egipto, kaminda boso ta bai pa keda biba, pa boso wòrdu destruí i bira un maldishon i un reprocho entre tur e nashonnan di mundu? Boso a lubidá e maldat di boso tatanan, e maldat di e reinan di Juda, e maldat di nan esposonan, boso mes maldatnan, i e maldat di boso esposonan ku nan a kometé na e tera di Juda i den e kayanan di Jerusalèm? Nan a humiliá nan mes te dia di awe, ni nan no tabata tin temor ni a kana segun mi lei, mi statutonan ku mi a pone dilanti di boso i dilanti di boso tatanan. E ora ei tur e hòmbernan ku tabata sa bon ku nan esposanan tabata kima sakrifisio na otro diosnan. huntu ku tur e muhénan ku tabata presente, un asamblea grandi ku tabata inkluí henter e pueblo ku tabata biba na Patros na e tera di Egipto, a kontestá Jeremia, bisando, Pa loke ta e mensahe ku bo duna nos den nòmber di señor, nos ta bai skucha nan na bo, ma al kontrario, nos lo kumpli sigur ku kada palabra ku sali for di nos boka. Nos lo kima sakrifisio na reinan di shelu i basha ofrenda di bibida p'e, meskos ku nos mes, nos antepasadonan, nos reinan i nos prensnan a hasi den e statnan di Juda i den e kayanan di Jerusalèm. Pasobra e tempu ei nos tabata tin kuminda na abundansia i kosnan tabata bai bon i nada malu no a pasa ku nos. Ma desde ku nos ta stòp di kima sakrifisio na Reina di shelu i basha ofrenda di bibida p'e, nos tin falta di tur kos i nos a peresé pa medio di spada i hamber. I e muhénan a añadí, Tempu ku nos tabata ta kima sakrifisio pa e Reina di shelu i tabata basha ofrenda di bibida p'e, boso ta kere ku ta sin konosimientu di nos esposo nos tabata traha bolo di sakrifisio e segun imágen p'e i basha ofrenda di bibida p'e? E ora ei Jeremias a papia ku tur e hendenan i e hòmbernan i e muhénan, henter e pueblo ku a kontest'é, bisando, E sakrifisio ku boso a kima den e statnan di Juda i den e kayanan di Jerusalèm, boso i boso antepasadonan, boso reinan i boso prensnan i e pueblo di e tera, Señor no a rekordá nan, ni tur esakinan no ta den su pensamentu? Señor no por a soportá esaki mas pa motibu di e maldat di boso echonan, pa motibu di boso abominashon ku boso a kometé. P'esei, boso tera a bira un ruina, un opheto di oror i un maldishon, sin habitante manera ta dia di awe. Komo ku boso a kima sakrifisio i a peka kontra Señor i no a obedesé e bos di Señor, ni a kamna segun su lei, su statutonan òf su testimonionan, p'esei e kalamidat aki a bini riba boso, manera ta te dia di awe. E ora ei Jeremias a bisa henter e pueblo i tur e muhénan, Skucha e palabra di señor, henter Juda ku ta na e tera di Egipto. Asina e señor di ehérsito, e Dios di Israel, ta bisa, Pa loke ta boso i boso esposonan, boso a papia ku boso boka i ku boso mannan boso a kumpli, bisando, Nos lo kumpli sigur ku nos promesanan ku nos a primintí di kima sakrifisio na e reinanan di shelu i basha ofrenda di bibida p'e. Sigui numa i konfirmá boso promesanan i pèrkurá di kumpli ku boso promesanan. Sinembargo, skucha e palabra di señor, Henter Juda ku ta biba na e tera di Egipto, Mira, mi a hura pa mi gran nòmber, señor ta bisa, nunka mas boka di ningun hende di Juda den henter e tera di Egipto lo invoká mi nòmber, bisando, Manera señor Dios ta biba! Mira, mi ta vigilá nan pa destruí i no pone bon, i tur e hòmbernan di Juda ku ta na tera di Egipto lo peresé pa medio di spada i hamber te ora ku nan kaba kompletamente, i esnan ku skapa for di spada i bolbe for di tera di Egipto na tera di Juda lo ta masha poko. Anto henter e restante di Juda ku a bai tera di Egipto pa keda biba ayanan lo sa ken su palabra lo peresé, Di mi òf di nan. Esaki lo ta un señal pa boso, Señor ta deklará, ku mi ta bai kastigá boso den e lugá aki, pa boso sa ku mi palabra sigur lo permanesé kontra boso pa destrukshon. Asina, Señor ta bisa, Mira, mi ta bai entregá Fárao, Hofra, rei di Egipto, den man di e enemigunan, den man di esnan ku ta busk'é pa mata, meskos ku mi ta duna Sedekais, rei di Juda, den man di Nabukodonosor, rei di Babilonia, kende tabata su enemigu i tabata busk'é pa mata. E versíkulo di memoria, Laga Señor ta un testigu berdadero i fiel kontra nos si nos no aktua di akuerdo ku tur kos ku Señor bo Dios manda bo pa bisa nos. Jeremias 42, 5. Lès di e siman aki ta trese nos na e final di e storia di Eremias e profeta. Sinembargo, esaki no ta un final di I nan a biba semper felis despues. Den un sentido, por resumí e studio di e siman aki i hasta un bon parti di e buki di Eremias, dor di bisa ku loke ku nos ta mira akinan ta un ehèmpel di e límitenan di grasia. Esei ke men grasia lo no salba esnan ku pertinentemente ta rechas'é. No importá kuantu Señor a papia ku nan, ofresiendo nan salbashon, protekshon, redenshon, pas i prosperidat, tur ku eksepshon di un remanente chikitu i fiel a despresiá i rechasá loke ku Dios a ofresé. I kiko a para di Eremias mes? E tabatin un bida i obra ku for di tur aparensia humano tabata parse inútil. E profeta ku ta yora tabatin hopi kos pa kua e mester a yora, hasta despues ku tur kos ku e a spierta p'e a sosodé. E hendenan a keda gará na nan pikánan i paganismo i rebeldia, probokando abiertamente e profeta den su kara i menospresiando e palabra di Señor na nan. Kon nos mester ta kuidadoso? Grasia ta grasia pasobra e ta duna na esnan ku no meresé, sí, pero e no ta fòrsa riba ningun hende. Nos mester ta boluntario pa asept'é.